Max, sto sü! Auncha tschinch minuts. Max, sto uossa sü! Ah, che bel di! Max, ve! Ah, che spüzza uschè bain. Max! Tü est bger memma tard. Uossa stu ster co duos eivnas tuot suletta a fer scoula. Na! Ah, quist qua d'eira be ün sömmi. Che furtüna! Na! Na da ciò! Vus vzais, quista eivna nu d'eira normela. Nus scolars da Segl vains fat ün minisguard, tuot tenor nossas reglas. E zieva quell'eivna essans uschè stengiels cha druvains vacanzas. Hey Luisa, tü pudessast ir al Hotel Waldhaus. Quel es da 111 ans vegl. Che? Pü vegl scu mia tatta? Schi. Che crajast? Guarda quel istess or scu pü bod. Vado svelt sü a garder? Ok, Christian, ve svelt sü al Waldhaus cun me. Che bun di al Waldhaus, ch'el es 111 ans vegl. Ni, giains aint. Hoz quintains a vus tschinch robas cha chattain cool dal Waldhaus. Quistas lampas sun 111 ans e funcziunan auncha. E que do eir otra veglia mobiglia, dafatta üna cabina da telefon. Zum Telefonieren braucht man es nicht mehr. Da hat man heute entweder sein Mobilfon oder das Telefon im Zimmer. Quist clavazin es ün fich speciel pervi da ch'el suna be cha que metta quistas rollas aint e cha que ch'el as metta aint lura sun da svess. Aint il hotel o que museum chi'd muossa scu cha que d'eira co pü bod. Co do que aint il hotel üna fich fich bella chapella catolica e quella es adüna aviert per tuots. Aint il Hotel Waldhaus do que bgeras selas grandas e bellas. Quist pera bod cha quei es aint ün chastè dad ün radsch. Ah, quai es uschè bel co. Eir rest crai co. Tü? Tschüss. Tschüss. Jan Leon, veder ciò! Ed ha dit be cuor carter, nein, schon man beiver drinks. Schi, schi, co suni. Che hast fatto uschè lönch? Ei da purtò qualchosa per te. Ina culla da sel, grazcha. Was er ün töch? Na, grazcha. Perche Emi in seis nom cullas da sel? Pervi da las drettas cullas da sel. Quellas sun crai or da aguoglias. Ed udia üna vota üna parevla. Ma mies collegs san declerer melder. Qua essans alla riva dal Lai da Segl. Qua as chatta uschè bellas cullas da Segl. Quistas cullas as fuorman or da aguoglias da larschs. Scha els da cumainzamaint d'october crodan aint il lai, as ferm las uondas, fuorman quellas uschè avuondas. Ma uossa quintains aunch üna parevla da quella. Alla riva dal Lej da Segl as chatta minchatant cullas dad aguoglias. En bgers, bgers ans nu dava que auncha giazettas e radio. La glieud as quintaiva suvent istorgias. Da quel temp vivaivan auncha bgers hominins sulvedis illa Val Fedot. Els d'eiran amis dals segliots. Ün di nu vaivan ils segliots pü da mangier. Ils hominins sulvedis han stübgiò di e not. Ün di ho dit Gianin. Mettainsa illas scoullas da Segl da mangier. Els han miss aint poms, mandarinas, maruns, bems ed oter pü. Cha nu sun muria vivni auncha uossa. Jan Leon, est tü eir già udi la frasa Pi bod eira tuot melder? Schi, u pi bod nun es quella amica capito. Et pi bod nu vavans handys, nus vains scrit chartas e na adüna Ma forsa hai mia ragiun. D'eira pi bod tuot melder? Nus essan uossa co in Segl, plü precis aint il Hotel Seraina, cun duonna Ladina. E nus fains ün battle da generaziun. Ella muossa nus qualchosa da pü bod. Ella muossa ad ella qualchosa hozindi. Ella muossa ad ella la app Pixar sül iPad. Que es üna app da elavuraziun. Uossa fain aint üna fotografia. Fain ün po pü pitschen. Es uschè bel per ella. Auncha forsa üna flurigna co e no cha que es il mür uschè alv. Ok, ün text forsa po'la eir fer lo Hotel Seraina. L'üert da l'Hotel Seraina. Al portret es fich bel perche cha vais fat vus, eh, nu savess fer que co. Co stugiavan cul skis, co es la ladina cullas tratschollas, mia bap e mia mamma culs sadels. Che es quist co? Cur cha's giava a giavüscher il bun an als prüms schner, schi nus infants surgnivans ün mez magiolin marsala, ün vinars debel e que d'eira üna granda festa. Chatta ella cha pü bod d'eira tuot melder? Na, pü bod d'eira que oter, ma na melder. E tuot quels da pü bod d'eiran cuntaints cun que cha vavan, scu cha quels da hozindi sun cuntaints cun que cha els han. Ma inua es uossa mia culla da segl? He? Perche est ün marun? Nu sa. Ma eu poss doch druver per la maruneda. Ah, la maruneda. Il problem es quist stu il prüm taglier e sest tü forsa scu? Na. E vus savais crajer na? Ed ün'idea, guardains il video. Ma che fest tü? Eu tagl ils maruns per la maruneda cha eu nu tagl ne schloccan in fö. La La maruneda es üna fich bella tradiziun cha que do già avant 28 ans. Mincha da nouv as allegran ils scolars sulla bella festa aint il god. Il schef da la maruneda es il magister da la prüma e seguonda classa Saruman. A Segl do que la maruneda, perche cha nus vains ün magister chi'd es gnü sü da Schlarigna. El es gnü sü, ho fat la proposta e il sar Gian Andri ed eir vains dalum dit: «Schi que es üna buna idea, fains.» Ed l'impreschiun cha vus iffaints vais grand gust da la maruneda, eir ed in mincha cas. La maruneda daja gugent cura nus chaminain sü ed cura nus mangiains maruns. Tuot sün loc, nus pudains giuver, fabricher cun lain, mangier e mangier ils maruns. Nus allegrains già uschè ferm sülla maruneda, ma il prüm stuvains ancha fer a fin l'emissiun da Minisguard. Ah, uossa saja da d'inua che da quel marun. Da Nanigna! Uossa vains üna buna nova per nus ed üna mela per vus. La buna es, nus vains vacanzas. E la noscha per vus es, il Minisguard es già a fin. Ma uossa vulains auncha musser chi chi ho fat tuot quel Minisguard. Ni? Adia!